Ткъа вовшах ден долуш долу къамелашах лаьцна дуьйцур ду вай. Муъминунаш, АллахӀ Дела цхьаъ винарша, уьш шайн ялсаманен чу баханчул тӀаьхьа, хӀора а шен ялсаманен чу а вахана, Дала шена делла хила долуш долу даржанаш хьа а эцна, шен ниӀматашкахь и сецначул тӀаьхьа, оцу ялсаманен чохь долуш долу даар, малар цо мала а меллачул тӀаьхьа, яа а йиъчул тӀаьхьа, Везий-Сийлахь волчу АллахӀа шен юьхь гайтина, Деле царна гинчул тӀаьхьа, жоьжахате чу гӀум беш, шайн жоьжахатен чу а бахана, жоьжахатин Ӏазап цара Ӏовша а Ӏевшина, уьш ша, тӀаккха цу чохь долуш долу хехкаш долу хи а мийлина, йовхонна хьагаллийна, чохь болуш болу и закъум олуш хила болуш болу и стом биъна, мацаллийна, оцу хьоле кхаьччу хенахьа, оцу ялсаманен чохь болчерий а, жоьжахатен чохь болчерий а вовшеха къамелаш хир ду. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай. АллахӀ Дала ийман диллина болчарна ваӀда йина, ваӀда бохург хӀун ду, обещание ю иза, Дала царна хир ю аьлла. Царна ялсамане хиларций, уьш ялсамане чу бахийтарций, иштта ялсамане ю иза, оцу догӀмаша мел лоьхуш дерг, оцу догӀмаша са мел туьйсург шена чохь хир долуш. Шен бӀаьргана самукъа мел долург, оцу бӀаьргана дӀахьаьжча, оцу бӀаьргана ган мел лаьаш хила долуш долу хӀума шена чохь долуш. Церан дага чу деана хила долуш долу хӀума, хӀара делира суна, я иштта делира хӀокхахь, я иштта гӀала елира хӀокхахь, я иштта аре елира хӀокхахь, я иштта татолаш делира хӀокхахь аьлла, цуьнан дага чу деана хила долуш долу хӀума шена чохь хир долуш. Иштта АллахӀана бен ца хууш кхин дуккха а ниӀматаш чохь шена хир долуш йолу ялсамане. АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай. И ялсамане яккха АллахӀ тахана товфикъ лойла вайна. Ялсамане тахана дийна долчу хенахь хӀокху дуьнен чохь йоккхуш ю и ялсамане. Иштта АллахӀ Дала и ялсамане лур ю муъмининашна Шегара комаьршаллина, церан лерам беш, дуьнен чохь уьш сийсаз беш, дуьнен чохь церан бох аьшнаш беш, дуьнен чохь цара лелош хила болуш болу белхах кхаьрдаш хила болуш болчеран, уьш церан хӀуьттаренна а эр ду-кх цунах, уьш кхин гӀайгӀане а беш, жоьжахатен чу баханаш а, Дала кхин ниӀматашкахь совбогӀур бу Шена муьтӀахь хилларш, шаьш дуьнен чохь болчу хенахь. Дала гойтур бу эхартахь ялсаманен чу баханчарна жоьжахатен чохь болуш болчеран хьал, жоьжахатен чохь луш хила долуш Ӏазап царна гойтур ду. ТӀаккха царна юккъехь а къамелаш хир ду хьуна. Ялсаманен чу баханчара жоьжахатен чу баханчаьрга бехк боккхур бу. Хьалхара кхайкхар ду хьуна, иза муьлхарг ду хьуна аьлча, ялсаманен чохь болчара жоьжахатен чохь болчаьрга кхайкхар. Цара цаьрга мохь тоьхна эр дерг. Оцу ялсаманен чохь болуш болу уьш вай хьалха ма-аллара шайн ниӀматашкахь, уьш дӀанисбеллачу хенахь, Дала шайна ваӀда йинарг шайн баккъала кара а дина, Делан ниӀматашкахь шаьш севцначул тӀаьхьа, оцу ялсаманен чохь, и ялсамане бакъ хилар, и жоьжахате бакъ хилар, и Делан ниӀматаш, Делан оьгӀаздо, иза ша дерриге бакъ хилар шайн массо а ма билгалдаьллачул тӀаьхьа, церан вовшах шайн зияраташ а деш, вовшах шайн къамелаш а деш, дуьнен чохь шайн хилла цхьацца белхаш а буьйцуш, уьш цу ялсаманен чохь шайн марзо оьцуш болчу замангахь церан хаттар дер ду: «Ванах, дуьнен чохь долчу хенахь хӀара ялсамане бакъ ца еш, хӀара ялсамане харцина хила болуш болу уьш, хӀо эхартех ца тешаш, хӀара эхарт, хӀара къематде хӀоттар бакъ ца деш, и дицдина лелла хила болуш болчеран хьал муха ду те?» — аьлла, хаттар кхоллур ду церан. Дуьнен чохь болчу хенахь уьш шайн дегӀан лаамашна лаьарг а деш, шайн луъ-луъург а деш дӀалеллера уьш, тахана церан хьал муха ду те аьлла, церан хаттар хир ду, тӀаккха оцу ялсаманен чохь болчара жоьжахатен чохь болчаьрга кхойкхур ду, цаьрга мохь тухур бу цара. «ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار». Дала Къуръан чохь хьадалийна, оцу ялсаманен чохь болчаьрга, жоьжахатен чохь болчаьрга эр долу царна юкъахь хин долуш долу къамел. Ялсаманен чохь болчара эр ду тӀаккха жоьжахатен чохь болчаьрга: «أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم». Дала тхайна ваӀда йинарг тхуна-м хьа ма карийна. Дала Шена муьтӀахь хилахь, Ша цхьаъ вахь, Ша реза вахийтича къахьегахь, ялсамане лур ю аьлла хила долуш долу и Делан ваӀдо шайна бакъ карийна, Дала шаьш баккъала а ялсамане чу дахийтина шаьш. Ткъа шуна карийний а, Дала аша керстаналла дахь, шу куфралли тӀехь дӀагӀахь, Далла Ӏеса хилар тӀехь дӀагӀахь, шун жоьжахате хир ю бохуш, Дала йина хила йолуш йолу ваӀдо шуна карийний а аьлла, ялсаманен чохь болчара жоьжахатин чохь болчаьрга хоттур ду. Мохь тухур бу, вукхара эр ду тӀаккха: «НаӀам, карийна шайна», аьлла. Жоьжахатин чохь ма бу уьш. Карийна шайна. Дала а шайна ваӀдо йина, ваӀид йина хила йолуш йолу жоьжахате карийна шайна. «فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين». ТӀаккха уьш царна юккъехь кхайкхар догӀур ду, олучо эр ду: «Делан неӀалт хуьлийла зуламхошна», аьлла. «الذين», уьш бара уьш, «يصدون عن سبيل الله», дуьнен чохь Делан динах нах буха биттинарш бара уьш. Делан динах, Далла муьтӀахь хиларх нах буха биттинарш бара уьш, «ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون». И дин, тӀаккха и кхин некъаш лоьхуш, и нийса хила болуш болу дин, и шайн меттехь Ӏад ца дуьтуш, и нийса некъ тӀера нах дӀабаха гӀерташ къахьийгира цара, тӀаккха эхартах тешаш бацара уьш аьлла, царна неӀалт кхайкхор ду цигахь. ШолгӀа кхайкхар хӀун ду хьуна аьлча, уьзуш муьлш бу, шолгӀа кхайкхар муьлха хир ду цигахь? Иза ялсамане а, жоьжахатин юккъехь бисина хила болуш болчу наха бен болуш болу, ден долуш долу къамел ду иза. Уьш муьлш бу хьуна аьлча, «أصحاب الأعراف» олу царах, ялсаманен чу а ца боьдуш, жоьжахатин чу а ца боьдуш, оцу юккъехь цхьа хан ялалца Дала совцийна латтор болуш цхьа нах бу, АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу хьолах. Цхьа Ӏеламчу наха боху, и иццехь Дала ялсаманен чу ца бахийтина уьш, жоьжахатин чу ца бахийтина уьш, хӀунда совцийна бу уьш? Оцу юккъехь, жоьжахатин а, ялсаманин юккъехь хӀунда совцийна хир бу уьш аьлча, шайн диканаш, вонаш цхьатерра нисделла мизан-терзангахь. Цхьана шапаӀатан юкъа а ца нисбелла, иштта бисинарш бу уьш аьлла. Иштта бисинарш бу уьш, делахь Дела цхьаъ винчарах бу уьш. Дела цхьаъ винчарах бу уьш. Дела цхьаъ вина хила болуш болчарна Дала ялсамане гойтур ю. Ялсаманен чу баханчара цаьргахь долуш долу неӀматаш гойтур ду. Жоьжахати чу баханарш гойтур бу, царна луш хила долуш Ӏазап гойтур ду. ДӀахьажабеллачарна ялсамане хьагуш, вукхара дӀахьаьжча жоьжахати чохь долу Ӏазап хьагуш, чӀогӀа бӀаьрзабелла хир бу эццехь болуш болу и асхьабул аӀрафаш. Ткъа Ӏелам стаг цундела боху, эццехь царна Дала хӀинца, ялсаманен чу а ца дахийтахь, и доза жоьжахатин чу а дахийтахь, ма йоккха дакъазалла ю-кх вайгахь бохуш, цара эццехь йоккхур йолуш йолу хан, иза боккха бох бу аьлла-кх цо. Эццехь церан кхерабалар, церан бӀаьрзабалар, церан дегнаш тохадалар доккха Ӏазап ду иза аьлла. АллахӀ Дала и меттиг ма гойтийла вайна. ТӀаккха эццехь болуш болу, аӀрафангахь, эцу шина ялсаманин, жоьжахатин юкъахь совцийна хила болуш болу уьш, асхьабул аӀрафаш бу уьш, царна ялсаманин чу баханарш бовзуш хир бу хьуна, тӀаккха жоьжахатин чохь берш а гуш хир бу царна, уьзуш, бовзуш хир бу царна. Цара тӀаккха цигахь кхойкхур ду хьуна. «وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم». Иштта ялсаманин а, жоьжахатин юккъехь Дала совцийна цхьа лайш хир бу, царна ялсаманин чохь берш бовзуш, гуш хир бу, жоьжахатин чохь берш бовзуш, гуш хир бу царна. «ونادوا أصحاب الجنة», тӀаккха ялсаманин чохь болчаьрга дуьххьара кхойкхур ду цара. Цара эр ду: «أن سلام عليكم», аьлла. Ялсаманин чу баханчаьрга «Салам Ӏалайкум», аьлла, салам лур ду цара. ТӀаккха боху Дала: «لم يدخلوها وهم يطمعون». Оцу ялсамани чу бахана а бац уьш эццахь салам лучу хенахь, амма Дала шаьш ялсамани чу дохуьйтур дац те бохуш, чӀогӀа сатесна Ӏаш бу уьш. Эццахь и цхьа кхайкхар дара. КхоалгӀа кхайкхар хӀун ду хьуна аьлча, цара эццахь ялсаманин чу болчаьрга салам далар. ТӀаккха кхоалгӀа кхайкхар иза цара жоьжахатин чохь болчаьрга кхайкхар дара, цара къамел дар дара хьуна, эцу аӀраф, эцу юккъехь болуш болчара. Эцу жоьжахатин чохь болчаьргахь долуш долу Ӏазап, цаьргахь долуш долу, и чу кхаьчча а бовлий, хӀинца чу кхаьчча боллушехь цаьрга деана хила долуш долу, тӀаккха доккха Ӏазап, цаьрга кхаьчна хила долуш долу йоккха къизалла шайна гинчу хенахь, церан дакъаза бовлар шайна гинчу хенахь, церан дилкъанаш а цӀеро охьадагочу хенахь, церан чоьраш охьаӀеначу хенахь, и ша дерриге гуш лаьтташ хир бу уьш. И ша дерриге гуш хир бу уьш. Цара эр ду цаьрга: «Делахь дуьнен чохь долчу хенахь чӀогӀа хьоладай ма дара шу, дуьнен чохь долчу хенахь куралла, дан хӀума доцуш ма дара шу, дуьнен чохь шорта даьхний дара шу, бахам бара шу, дуьнен чохь хьал дара шу, ницкъ бара шуьгахь. Дерриге а ша, дерриге а дӀадаьлла шух. Шу бахамаш, шу паччахьанаш, шу паччахьаллий а, шу ницкъаллий а, тӀаккха шу даха бахамий а, шу доьзалий а тахана цхьа а орца дац шуьгахь. Ма дакъаза девлла шу, ма кхачам ца би шуна эцу балхо аьлла, и аьлла цаьрга, и эр ду цара. Дала цара аьлла дерг а хьадалийна Къуръан чохь. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار. ТӀаккха цара хӀинццехь ялсаманенга дӀахьаьвсина, цаьрга салам а делла, юха жоьжахатен чохь болчаьрга дӀа а хьаьвзина, шайн яххьаш дӀахьовсийна, цара эр ду хьуна: ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. Я АллахӀ Дела, хӀокху зуламхошца царна хӀокху жоьжахатен чохь ма дахьарахь тхо. Я АллахӀ, хӀокху жоьжахатен чу ма дахийтахьарахь тхо. ونادى أصحاب الأعراف, тӀаккха цара кхойкхур ду хьуна, رجالا يعرفونهم بسيماهم, шайн бовзуш хила болуш болу, тӀаккха шайн хьолаца шайн бовзуш хила болуш болу жоьжахатин чохь болчаьрга: ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. Шу дуьнен чохь долчу хенахь шуьга хила долуш долу хьал а, шуьгахь хила долуш болу ницкъ а, шуьгахь хила болуш болу бахамо а, оцу жоьжахатин хин кӀелхьара ца дехи шу, аьлла, и бехк боккхур бу цара. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة. ДӀо ялсамане чохь берш, уьш бара-кх аша дуьнен чохь, Дала царна цхьа а дика болх бийр бац, уьш сийсаза нах бу уьш, дакъаза бевлла нах бу уьш, Дала царна цхьа а дика болх бийр бац, цхьа а ялсамане чу бохуьйтур бац бохуш, аша баккхий къийсамаш бора аша, церан сий тӀекхийдара шу, хьовсийша, Делан ниӀматашкахь бу уьш, ялсаманен чохь бу уьш, Делан къинхетам кхаьчна цаьрга, аьлла, иштта оцу жоьжахатин чохь болчаьрга боккха бехк боккхур бу оцу ялсаманенна, оцу жоьжахатенна юкъахь бисина хила болуш болчара. ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. Делахь тӀаьхьа уьш, хӀара тӀаьххьара далийна хила долуш долу аятангахьа дуккха а тафсир деш болчара маьӀнаш даьхна, делахь царах гӀолехь ду аьлла хьахийна хила долуш долу цхьа маьӀна хьадоккхур ду вай. Иза хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала меттехьа оцу юккъехь бисина хила болуш болчаьрга эр ду, хӀинца ялсамане чу гӀо шу аьлла, ялсамане чу бохуьйтур бу уьш. Иштта и кхоалгӀа кхайкхар дара. ДоьалгӀа кхайкхар хӀун ду, оцу ялсамане, жоьжахатин эццахь цу юккъехь аьлча, وهو نداء الحسرة والخيبة والخسران, иза ду хьуна иштта кхайкхар ду иза, дакъазалла, сийсазалле кхайкхар ду иза боху. حيث ينادي أهل النار وهم في عذابهم, жоьжахатен чохь болчара шайн Ӏазапехь а болуш, цара эр ду, царна эццахь шайн бӀаьрзабелла хи мийлош хир ду, кхехкаш долу, закъум, къурдаш беш закъум бууш хир бу уьш, белхаш хир бу уьш, маьхьарий бетташ хир бу уьш, цара ялсаманен чохь болчаьрга кхойкхур ду-кх цара. ХӀун эр ду цара? Шайна Дала шайна оцу ялсаманен чохь делла долуш долу рицкъанах рицкъа а лахьара шайна, шу чуьра а малар лахьара шайна аьлла, оцу ялсаманен чохь болчаьрга кхойкхур ду цара, и доьалгӀа кхайкхар дара. Ялсаманен чохь болчара цаьрга эр ду, тӀаккха дуьхьал жоп луш: اخسئوا في النار, дӀате шайн жоьжахатен чохь хӀинца. ДӀате хӀинца шайн жоьжахатен чохь, дӀаӀовша шайн дуьнен чохь, шаьш шайн ма-тов лелар бахьана долуш, шайн дина хила долуш зуламаш бахьана долуш, бекхаман тахана шайн жоьжахатен Ӏазап дӀаӀовшийла аша. Дуьнен чохь шу лелира, Делан амраш Ӏаддитира аша, Къуръан Ӏаддитира аша, Дала ваийтина хила волуш элчан тӀаьхьахӀиттар Ӏаддитира аша. Шайн синкъерамашкахь, ловзаршкахь дӀадахара шу, шайн дахар юуш, малуш, шайн ма-тов, шайн дегӀан лааман лаьаг деш дӀалелира шу. ХӀара эхарт харцдира аша, хӀара ялсамане, жоьжахате харцйира аша, хӀо ялсамане даха бахьанаш а ца лелийра аша, жоьжахатен кӀелхьардовла бахьанаш а ца лелийра аша. Оцу Далла дуьхьал кхета кечам бан дитира аша, цундела тахана дакъазалла а, сийсазалла а ю шуна аьлла, оцу ялсаманен чохь болчара тӀаьххьара иштта и мах тоьхна, цу тӀехь вовшах гар дӀадер ду церан, кхин цуьнан царна юкъахь кхин къамелаш хир дац. Дала иза и къамел Къуръан чу хьадалийна: «ونادى أصحاب النار», ю оцу жоьжахатин чу бахана хилла болчара кхойкхур ду хьуна, мах тухур бу цара ялсаманен чу баханчаьрга. ХӀун эр ду цара? «أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله». Дала шайна делла хилла долуш долу рицкъанах и даарш лахьара аш шайна, я хи лахьара аш шайна аьлла, хи дезаш бу уьш, бӀаьрзабелла бу уьш жоьжахатен чохь, мацбелла бу уьш. ТӀаккха ялсаманен чохь болчара эр ду: «إن الله حرمهما على الكافرين». Кафирашна ялсаманен рицкъ Дала хьарам дина ду аьлла. «الذين», уьш бу уьш, «اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا». Шайн дин, шайн синкъерам, шайн дегӀан лаам а хаьржина, цунах дин дина, цунах Деле а вина, шайн дуьненан синкъерамашца, дуьненан шаьш Ӏехабайтинарш бу уьш. ТӀаккха тахана уьш бицбийр бу, Далла дуьхьал кхетар цара дицдарх терра, аьлла, иштта иза Дала Къуръан чу хьадалийна ду. Оцу везий-сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дакъазаллех лардойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатенах лардойла-кх вай. Иштта оцу эхартахь тӀаьххьара оцу иблисан доьрза меттиг а и муьлхарг ю те? Цо тӀаьххьара ден долуш долу хутӀба муьлхарг ду те? ТӀаьххьара иблисо а, тӀаьххьара цхьа хутӀба дийр ду, цхьа къамел дийр ду цо. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Иблис иза массо а тиларийн корта бу иза. Массо а тиллачу нахана и тилар хьеха а хьехна, и тилар, и хьарам дерг, хьарам мел дина, хьарам деш хила волуш волчунна, и хьарам хӀума даре и вигнарг иблис ду, и хьарам долуш долу хӀума, ирча долуш долу хӀума, оцу адамана хаза дийриг и ду хьуна. И ду хьуна дикачу нехан, Дела цхьаъ винчу нехан мостагӀа ду хьуна иза, къа динчу нехан дика накъост ву хьуна иза. «من أطاعه تردى وهلك», оцу иблисан муьтӀахь хилларг, иза дакъаза ваьлла ву шуна, хӀаллакьхилла ву шуна иза, амма цунна Ӏеса хилларг, цунна дуьхьал ваьлларг, цунна муьтӀахь ца хилларг, иза декъала хилла ву шуна. Къуръан чохь 48-зза хьахийна ду шайтӀа. 48-зза, 88 раз Къуръан чохь хьахийна ду иблиса. Оццул Дала иза шен гергахь и сийсаз доллушехь Дала и Къуръан чохь оццул и дукха хьахадар хӀун ду хьуна аьлча, гучудоккхуш, вайна гучудоккхуш, цуьнан боху кхераме хилар, и йоккха, доккха мостагӀий хилар вайна билгалдоккхуша. Вайна цуьнан муьтӀахь хиларх вай мелла лардалийтархьама Дала юха, юха шу мостагӀа ду шуна иза. Иблисо, иблис иштта хьехийна Дала иза. «والشيطان يوم القيامة يلقى أسوأ مصير». Оцу шайтӀо цуьнан хин долуш долу хьал хӀун ду хьуна эхартахь аьлча, уггара йоккха дакъазалле меттиг хир ю цуьнан. Уггар чӀогӀа дакъаза даьлла хир ду иза. Оцу везий-сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу иблисан мекарло, цуьнан ямартло, цо вайна дуьхьал кечйина хила йолуш йолу, цуьнан вайца долуш долу мостагӀалла, цабезам ша дерриге гучудаьккхина. «إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا». Цундела Дала боху, и шайтӀа шу мостагӀа ду шуна. Шу мостагӀа ду шуна и шайтӀа. Иза мостагӀа дай лацалаш, цунна муьтӀахь ма хилалаш, боху Дала. Муха цул совнаха пайхамарша даиманна шайн доьзалшна царна хьехар дора хьуна, даиманна цара царна олуш долчух, царна Ӏамош долчух дара хьуна и иблис мостагӀа хилар. Цара алара: «إن الشيطان للإنسان عدو», баккъала и шайтӀа адаман мостагӀа ду, алара цара. Цундела и шайтӀа, и иблис а иза вай мостагӀа ду, вай мостагӀа дина лаца дезаш ду иза. И шайтӀан юьхьиг мичара дӀадоладелла те иза аьлча, ша шайтӀа джиннех ду, джиннаша адам кхоллехьара кху латта тӀехь хилла ду. Делахь хьо латта тӀехь дуккха а бохамаш беш, тийсаш Ӏенош, даккхий зуламаш дечу хенахь, Дала малайкаташ а дахийтина, оцу малайкаташка, тӀаккха хӀаллакдайтина уьш, дерриге а хӀаллак ца дина, цхьадерш иштта цхьацца гӀайренашка, цхьацца островаш тӀе, иштта маьӀ-маьӀне дӀаса а кхийсина, церан бох а галбаьккхина оцу малайкаша, тӀаккха хӀаллакдина цара уьш. Церан тобанаш хӀаллакйина, хӀаллакдина уьш. Цара шайца царна дӀадигна иблис. Хьа а лаьцна, иблис дӀадигна цара, فأظهر الصلاح وصار يتعبد مع الملائكة, цул тӀаьхьа ша Далла муьтӀахь хилар гучу а даьккхина, оцу малайкашца царна Ӏибадат деш, иштта дисина хилла иза. Дуккха а цхьа хан ялалц, мел хан ю хаар дац вайна, делахь мел Ӏийнехь дуккха а Ӏийна иза. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала Адам кхоьллина. И Адам кхоьллинчул тӀаьхьа, оцун Адаман лерам беш, лераманна охьатаӀа аьлла, цуьнан лерам бе аьлла, охьатаӀарца малайкашка омра дина, тӀаккха хӀара малайкаш юккъехь хилла, и меттехь гучудаьлла цуьнан дош долу хьал. Дерриге малайкаш оцу Адаман сужуд дина, Делан омра кхочушдеш. Сужуд, лераман сужуд. Амма иблис дуьхьал даьлла, цо ала аьлла: «أأسجد لمن خلقت طينا», оцу поппарх кхоьллина хила волуш волу хӀокхунна ас хӀунда деш ду сужуд аьлла, куралла а йина, цуьнца хьагӀ а лаьцна, иштта дуьхьал даьлла, юьхьиг иштта дӀайолаелла цуьнан. ТӀаккха Дала шена, тӀаккха тӀаьхьа вай дуьйцур ду цигахь дош долу аяташ, шен къинхетамах гене а даьккхина, лаьллина иза. Делахь а, меттехь а юха Деле гечдар а дехна, цуьнан хьалха хьаста а делла, сужуде а дахана хӀума ца дина цо, Деле гечдар а ца дехна, цунна тоба а ца дина цо. Кхин совнаха шен хьагӀ, адамица йолуш йолу хьагӀ кхин сов а яьккхина, цуьнан тӀаьхьенций хин йолу, цуьнан тӀаьхье хин йолуш йолу тӀаьхьенций а шен хьагӀ, шен цабезам кхин сов баьккхина цо. Нах а кхин чӀогӀа тилор ма бу ша аьлла, иза ваӀда йина цо ша-шена. Уьш Далла Ӏибадат дарх, Далла муьтӀахь хиларх дӀахьовзор ма бу ша аьлла, тӀаккха Деле дехар дина цо, Дала адам зийрахьама, и къематде даллалц цуьнан хьал тӀаьхьа а теттина, и хан елла цунна. «ولقد خلقناكم ثم صورناكم», АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ша кхоьллира, шу кхоьллира аьлча цигахь лууш верг вай да Адам ву, Ӏалайхиссалам. Цул тӀаьхьа ша элира боху малайкаташка, цуьнан хӀотто деза куц-кеп хьа а делла, цунах адам динчул тӀаьхьа цуьнан чу са а кхоьллина, оцу малайкашка лераман сужуд де цунна аьлла. Оцу малайкаташа, иза АллахӀан цкъа а Ӏеса хилла дац, я цкъа а Ӏеса хир долуш дац уьш. Цара Делан омра кхочуш деш, оцу Адамана лераманна сужуд дира, лераман охьатаьӀира уьш. Иблис доцчо, цо ца дира сужуд. Дала цуьнга элира тӀаккха: «Хьо, ша хьайга омра дича, оцу малайкашца царна массаьрга а шайга омра дича, оцунна лераманна охьатаьӀа аьлла, массара а сужуд ди цуьнан лераманна. А хьо хӀунда ца таьӀи?» аьлча, цо Деле аьлла: «أنا خير منه», ша цуьлла деза ду аьлла. «أنا», «أنا» ду, эццахь дуьйна чӀогӀа дезаш дац и ас со боху хӀума. «أنا خير منه», аьлла-кх цо. Ша цуьлла дика ду, ша цуьлла деза ду ша. «خلقتني من نار», со ахь цӀерах кхоьллина ду ша. «وخلقته من طين», ткъа и поппарх кхоьллина ву ахьа, ша цӀерах кхоьллина хиларе терра ша деза ду, элира цо. ТӀаккха Делан оьгӀазло хилла, Дала оцу ялсаманен чуьра ара яккхийтира иза. Ара Дала: «فاخرج إنك من الصاغرين». Дакъаздаьллачарах долуш, сийсаз хиллачарах долуш, шен къинхетамах гена даьккхина а долуш, хьо ялсаманен чу ара далийла аьлла, иштта охьадаийтина ду иза. ТӀаккха меттехь цо Деле дехар до тӀаккха: «أنظرني إلى يوم يبعثون», къематде хӀотталц хан ло шена. ХӀаллак ца деш ша, къематде кхаччалц шена хан ло. ТӀаккха ша гойтур ду хьуна хӀара Адам, хӀара Адам тӀаьхье а хьуна моццул Ӏеса йолу. ХӀокхара моццул зуламаш до. ХӀорш моццул хьуна дуьхьал бовла, ша хьуна гойтур ма ду хьуна иза аьлла, оцу маьӀненгахьа шен къематде яллалц хан лохьа, тӀаккха Дала ша хан елира хьуна аьлла, къематде даллалц и хан елира цунна. ТӀаккха оцу иблисо элира, оцу хьан лайш, ша гойтур ду хьуна бохучу маьӀненгахь къовсалуш, оцу Адам тӀаьхье царна массо а агӀор ямартлонца кӀелхуур ма ду ша. Массо а агӀор ямартлонца царна кӀелхуур ма ду ша. Ша царна тӀегӀоьртур ма ду хьуна, من بين أيديهم, царна хьалха гӀолу тӀегӀоьртур ма ду ша, ومن خلفهم, царна тӀехьа гӀолу тӀегӀертар ма ду ша. Царна бӀа агӀо, хӀара агӀо тӀегӀертар ду ша, массо а агӀо уьш тилба гӀерташ. Уьш тило гӀерташ, го баьккхина, царна гонахьа даьлла хир ду ша. ولا تجد أكثرهم شاكرين. Хьуна карор ма бац хьуна, ша уьш галбахарца, хьуна уьш дукхах бесса карор ма бац хьуна, хьайна муьтӀахь болуш, хьайна шукур деш ша галбохур ма бу уьш аьлла, и элира цо Деле. ТӀаккха АллахӀ Дала сийсазаллица, хьайна сийсазалла йина а йолуш, хьайн шен къинхетамах гена даьккхина а долуш, дӀадала хьо чуьра аьлла, хьо, хьуна тӀехь мел ваьзнарг жоьжахатенца, жоьжахате хьалаюзур ю ша чух аьлла, АллахӀ Дала иштта шен хан елла, иштта шен дакъаза даьлла, ана бохуш хила долуш долу хӀума, со бохуш хила долуш долу хӀума, и куралла бахьана долуш, хьагӀ бахьана долуш, меттехь шен малайкашца Ӏибадат деш хила долуш долу иблис иштта дуьхьал даьлла а ду, меттехь дуьйна вай царна мостагӀалла лелош, вай галдаха гӀерташ, вайна тӀехь къахьоьгуш ду. Тахана вайна тӀехь болх беш ду иза, хаза нехан санна цуьнан результаташ ю-кх. Хаза нехан санна къахьоьгуш ду иза. Дера ду. ГӀаркъанаш вайна юкъахь ду шуна, зинаш вайна юкъахь ду шуна, кхин галдаьлларг вайна юкъахь ду шуна, риба вайна юкъахь ю шуна, мотт беттар вайна юкъахь ду шуна, гӀийбаташ дар вайна юкъахь ду шуна, зуламаш дар вайна юкъахь ду шуна. БӀаьрг ларбеш нах вайна юкъахь кӀезиг бу шуна. Хазар хьарам доцуш лардеш берш кӀезиг бу вай, мотт хьарам доцуш лардеш берш кӀезиг бу вай. Со-м ву мотт ларбеш багӀахь, хьан гӀийбат деш ву вац, масалан. ГӀийбат дар хьарам ду, дац? Даккхийчу къиношах ду иза, дера ду даккхийчу къиношах. АллахӀ Дала хьоьга и ма де боху, АллахӀ Дала ваийтина волуш волу элчано хьоьга и ма де боху и гӀийбат, а хьо и деш ву-кх, хьоьга и гӀийбат дойтург, и гӀийбатанна хьуна и хаза дина, и ду хьанех царна хьоьга хьагӀ лацийтина, Цуьнан цабезам кхолабалийта хьуна васвасат шена хьан даг чу. Хьо цуьнан дуьхьал а ваьккхина, юха и хьан даг чохь дерг, хьо матте гӀолла хьоьга хьаалийта гӀерташ онда къа хьоьгу цо. И хьадаккха гӀерташ, и хьадаьккхина хьан матте хьааллалц Дала Ӏелоцуш вац хьо. Амма и ахьа алийла ала ма аьлла, ма даг чуьра хьа а даьккхина, хьайн ойла бакчу дӀа ма аьллинехь, тӀаккха тхьа белшаш тӀехь долу малайкаш дӀаяздеш ду, тӀаккха даккхийчу къинош юкъа вуьйда хьо. Дера ду вайга и къинош летадойш дерг, хӀара иблис ду, тӀаккха кхин галдаьлларг леладойш дерг хӀара иблис ду вай. ХӀара иблиса кхин тӀаьхьа долуш хьехамехь вай дуьйцур ду, оцу жоьжахатен чу шен царний, ша жоьжахатен чу гӀур ду билггал хаьа цунна. Шен царний, ша, шен ницкъ кхаьчча вай дерриш шен жоьжахатен чу дуьгур долуш, вайца мостагӀалла долуш, вайца цабезам болуш ду. Цундела АллахӀ Дала шу мостагӀа ду шуна иза. Шайн мостагӀа дай лаца и иблис баьхна вай, везий сийлахь волчу АллахӀ Дала шена муьтӀахь хиллачарах дойла вай. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала оцу иблисан мекарлонах, цуьнан ямартлонах АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум.